sa manu intrade totu a ballare Est ora de istripidare custu ballu cadenzadu Leaebos sa manu, leaebos sa manu, leaebos sa manu intrade totu a ballare Est ora de istripidare custu ballu cadenzadu, custu ballu cadenzadu Leaebos sa manu intrade totu a ballare, intrade totu a ballare. E custu est su grupu de is launeddas nodas antigas Santu Gavinu Monreale, Bruno Loi, Maria Fogli e Daniele Giglio a sa fisarmonica. Salude e bene agatados a totus. S'ater'annu mancaiat una chida ebbia chi depiaus fàere su cuncursu de poesia inoghe in Ghilarza, in sa 'idda, ma po more de sa pandemia s'at firmadu e quindi si seus depios frimmare in custu de fai custu progetu. Ma est gratzie a Tore Caddeo chi custu cuncursu de poesia oe ddu podeus fàere inoghe, poite ca Tore s'at agiudadu s'atra 'orta a dd'ammaniare e oe s'at torradu a cumbidare a bennere. Un'atru ringratziamentu ddu depeus giare a su Comitau de Santu Micheli in cantu s'at ospitau in custu logu oe po poder fàere su cuncursu. A nùmene de s'associatzione Alas in Bolu depo ringratziare totu is poetas presentes chi s'ant chi s'onorant de essere inoghe oe po ligire una poesia issoro. Sa passione a sa poesia e a sa limba fait mòvere gente meda. Oe inoghe, comente in totu is cuncursos chi aus ammaniadu cun s'associatzione, s'agataus cun poetas chi benint de ogna de ogna parte de Sardigna. Est unu sacrificiu mannu e cando si ddos aus a presentare unu po unu eis a cumprèndere cale est su sacrificiu, poite ca inoghe nc'at gente chi benit de s'atra parte de Sardigna e solu po ligire una poesia e solu po s'amore e sa passione a sa poesia e a sa limba. Meda de custos poetas ddos connoscheus poite ca si sighint in custu progetu chi s'associatzione de annos est ponende in pei andando in giru peri biddas e in is piatzas a portare in mesu 'e sa gente sa sa poesia. Atros inveces ddos connoscheus ogni 'orta, de 'orta in 'orta, in dogna logu, in dogna piatza. Como mi presento, deo seo Rosa Corongiu e seo de Atzara, fatzo parte de custa associatzione chi est chi paris a Dolores e a Marieddu aus postu in pei giustu po portare a innantis custu progetu de po po valorizare sa limba sa limba nostra, sa poesia e totu su chi totu sa cultura e sa cosa chi cumpetet e chi riguardat sa sa terra nostra insomma. S'associatzione nostra est naschia in su duemiladeghennoe chi non faddo, giustu, Est un'associatzione chi est naschia chentza iscopu de lucru e s'ocupat apuntu de totu su chi pertocat e su chi riguardat sa sa cultura de sa de sa Sardigna. Nudda, como lasso passo su microfono a Dolores e po sa presentatzione. Saludu a totu e benennidos, benennidos a totu e gràtzias a is poetes chi nos sighint sempre in custa bella gara, in custos bellos seros de poesia, pro nos adduchire dae custa vida chi no est fàtzile, soprattutto in custu periodo. Deo cherzo fagher sos augurios a sas mamas, visto chi oe est sa festa de sa mama, tantos augurios a bois mamas e a nde gosare meda a chie l'at ancora a costazu. Como deo bos saludo e passo sa peràula a Marieddu. An nadu totu issos, deo cherzo solu ringraziare su comitadu a Tore Caddeo chi gratzie a issu semus inoghe e puru s'associatzione de su novenariu Santu Micheli. E nois Comente at nadu Rosa, semus un'associatzione culturale chi che giughet in tota sa Sardigna sa cultura e traditziones nostranas. E oe cherzo ammentare una una pessone chi est mancada mercuris e chi a sa cale nois fimis meda ligados e si narat Paola Dentoni, est una femina ispeciale Una pessone chi amus connochidu personalmente, est una una pessone chi at una pessone chi at giutu sa cultura sarda in tota Europa e quindi at valorizadu, nd'at fatu de sa vida sua propriu una. una missione a che giùghere sa sa limba nostra, sa cultura e traditzione in totu su mundu, in tota Europa. E e pro tantu issa fut meda ligada at abbratzadu dae comintzu sa custa idea chi de s'associatzione nostra itinerante de che giùghere sa cultura nostra peri sa bidda de sa Sardigna. E nois bi tenimus meda a che giùghere sa poesia iscrita e puru bi tenimus meda puru sa sa improvisada, nois cherimus chi sa poesia iscrita apat s'onore chi li meritat in totu sas piatzas e carrelas de sa Sardigna, ca poite nos semus abizados chi sa poesia iscrita est ormai lassada a sos chizones de pagos apassionados e bastat. Nois invece pensamus e cherimus chi sa poesia siat s'animu pius nobile de s'essere umanu, ca poite in versos si si descrien sos sentidos umanos. E non po nudda sos tenores cantan poesia, sos coros cantan poesia, sos cantos in sa loguresa cantan poesia, cantan totu poesia e po tantu a bois poetes nois amus meda istima de sos poetes e po cussu Amus meda progetos de che giugher a denanti po valorizare sa limba sarda, però unu de cussos chi che cherimus giugher a denanti in custu momentu est propriu sa poesia iscrita e la cherimus fagher in unu modu partecipativu possibile. Non dispiaghet oe sa sa die s'est contzada, ca si no fut istadu meda pius bellu fora, però mezus de nudda nos acuntentamus. Como jamo a Maria Fogli chi est Una chi at connochidu meda 'ene a a Paola Dentoni e l'at dedicadu peraulas. Allora, custa non est una poesia, est unu pensieru chi apo fatu scritu ariseros dedichendiddu a custa amiga mia chi benit a mancai custa disi. Una improvisadora, una de is feminas improvisadoras, s'unica forsis, siat de su Campidanu ma forsis fintzas de totu sa Sardegna. Cara Paola, oi e mai prus ormai no eus a intendi sa boxi tua. Is cantus is versadas, mutetus, corba e trallallera. Fusti s'unica ormai abarrada impari a sorri tua, acumpangiada casi sempri de fradi tuu a sa chitarra. Sa morti tropu presti est bennia a ti circai, po mei non ti depiasta fai agatai, mancai iasta bogau una scusa, iast essi nau ca nci depiasta bessiri o ca non teniasta tempus de andai. Ma fortzis su cantu, su cantu suu est stetiu prus armoniosu e tui no as potziu arresisti. Imoi as a cantai, acumpangiada de babbu tuu, in is angiulus ant a fai de coru e intonendi armoniosa ca ant a lompi fintzas a nosu. T'eus acumpangiau cun cantus e sonus in cussu chi est stetiu su viaggiu prus longu e stratzianti, ma non podemus fai de menus. S'arregodu tuu at a abarrai sempri biu in is personas chi t'ant connosciu e sa genti chi at tentu sa fortuna de t'ascurtai. Ti saludu Paola, cara, cara amiga, e ti nau ca in su coru miu tui as essi bia po sempri. Paola. Grazie Maria Folli. Perché Tore. Eo che curo solu duos minutos e devo fagher unu ringraziamentos a sas personas chi an donadu sos premios, chi an fatu in modu de de cumpletare sas canzones cun sos premios. E quindi devo ringraziare Stefano Medde, Claudio Piras. E pois amus chèrfiu curare bene sa parte culturale de sos prèmios, in particular modu iscritores e poetas de Ghilarza chi ant donadu sas òperas issoro. Ringràtzio Palmira Puggioni pro sos libros de sa de su de su pobiddu suo Giovanni Antiogu Mura, Tommaso Sanna, Angela Maria Sanna, s'associatzione Casa Gramsci, sos nòmenes de Tommaso Sanna e Barbara Mura e basta, gratzie. Gratzie a Tore. Bene, comintzamos sa serada e lasso sa paraula a Rosa Corongiu. E tando como cominciaus cun sa letura de is poesias. Su primu poeta chi at a bennere a recitare inoghe est Antonio Carboni de Porto Torre, Portu Turre. Antonio Il titolo della poesia è Santu Aini. Lu mese di Santu Aini t'hanno dedicato, a te, martire glorioso, anni capizzato. Diocleziano, male imperatore romano, non voria un mondo cristiano, ma profano. Bainzu, sei giunto in Turris al civile impero, pro ti doniare t'hanno convertito in un nuovo credo. Ti sei incantato per i parole del Vangelo, nostro Signore t'ha voluto in cielo. Sapete che Diocleziano vi aveva mosci, ma hai deciso di seguire nostro Signore a tutto il gosci. La dì 25 di ottobre è arrivata la tua sosci. Diocleziano vorria vedere solo cristiani mosci. Barai lontano c'è il luogo di un martirio. Due dì da poi hanno completato il trio. Pur brutti zoniari sono stati capizzati. Dalla dì nessuno va più dimenticato. Lo mare si è tinto di ruglio di nobili sangue. I tre corpi santi in mare hanno gettato. Chi su sangue ha seminato vede preghiere. Gesù Cristo vinse sempre, con chi non crede. Barai vicino è stato il vostro sepolcro. A giudice comitta siete giunti in sonno. Era ammalato e da voi è stato graziato. Ed una manna basilica, una manna basilica va dedicato. Tanta gente da voi è stata graziata. Vi rende onore con una lunga camminata. Accudi la gente da Sassari e da tutti i dintorni. I martiri sono tappati da ex voto e da fiori. Siete un incanto quando uscirete tra i 3 di maggio, pigliando il cammino dei Varai. Siete l'orgoglio per mano dei razzettai. Aggiungetevi sempre a superare gli ficocchiai. Grazie Antonio. E como Giampaolo Serra di Orune. Ecco Giampaolo. Duas paràgulas pro ispiegare ite est custa poesia. Custa poesia est su lamentu de de unu jaju, de unu manneddu, de unu nonnu, comente lu cherimus mutire, custu nonnu chi li benit impedidu de pòdere frecuentare, de pòdere istare chin chin sos nepodes. E custa poesia est istada iscrita a cando unu de sos nepodes est bennidu a su mundu, a cando galu fit a naschire. Chentza occhiales non bi fia. A tibe chi mai apo a connòschere. Chin d'unu àlinu càndidu 'e ispera a sas dodas fideles de sa notte lis lasso pacas rimas chi in dote imbio a tie, ànima sintzera. Che frore ses naschinde de una rosa a nos batture undas de beranu pro inchende sa vida chi colamus gherradora ma de istrinas donosa. A die e a notte mi apo a disizare de ti gosare a coro carignosu. E no ischis su cantu dolorosu si pesso chi mai t'apo a joculare. Impedidu a ti sonare una ninnia o de ti chilliare pro cossolu, de t'ammustrare puzones in bolu, de ti cantare anticas melodias. Su chi mi as negadu ispreat e penosu mi suprit a sucuttos su lamentu, tristas traschias grogas, tristu bentu mi distruen su coro furiosu. Beni a su mundu, mascru o femina, semper de babbu e de mama su sorrisu ti acumpanzet lepios che unu bisu. Apas salude, sias serenu, chentza tribulia. Crescas sàpiu e de virtudes balente, istùdies o comente cheret Deus. No ismèntiches chi ses su sàmbene meu e chi non balet a si grisare de su parente. Si non mi as a connòschere, fizu caru, tue perdona, si podes, solamente. S'òdiu est crudele e tene a mente, a mie oje su càliche est amaru. Su fizu est fizu sou a ognunu, no est zustu a negare sa presèntzia. Olvidare non si podet un'erèntzia, su chi leande so non costet a perunu. Sa janna lasso aperta, prenda mea, si su chelu mi lassat a antzianu, beni nessi e tocami sa manu e dae s'animu custu pesu mi lea. Gràtzias. E gràtzias Giampaolo. E como benit a recitare sa poesia Pierino Devilla de Codrongianos. Pierino est unu assidu frecuentatore de su de su cuncursu nostru. Tando oe sa festa 'e sa mama e deo apo fatu sa festa sa poesia pro sa mama, dadu sa mama mea non ch'est pius. Sa poesia est custa, Ite no dia dare pro ti poder abbratzare e intender sa 'oghe tua che una 'orta, invece passados annos chi soe morta, dae su coro non resesso a ti che 'ogare. Cantas bortas solu provo a ti faeddare, ma senza risposta sempre so restadu, de custu bellu sognu luego ischidadu, pro s'eternidade aia cherfidu de durare. Sos cussizos mi mancan e su sorrisu, sa manu e cara tua de poder carignare, sa 'oghe tua melodiosa de iscurtare, mirare lu cherzo cand'entro in paradisu. De tempus, mama, che su 'entu, su tempus mama che su 'entu che 'olat, si Deus cheret inie no as a restare sola. Como tocat a Giovanna Sanai de Orosei. Prego Giovanna. Salute a totus, custa poesia l'apo iscrita chi tenio deghessete degheot'annos in unu momentu de crisi esistentziale. S'ùrtima 'oza. Mi paso in sos ramos de un'àrbore anticu e in mesu a sas fozas intradio s'ànima mea, perta de sos gurgos astrintos de sa vita. Suspesa in s'àghera, chirco invanu de mi aggantzare a cussu nudda abarratu in sos ramos e chin d'un'àlitu de bentu che rugo paris chin s'ùrtima 'oza. Grazie. E tando William Singula de Ossi. Prego William. Intanto vorrei salutare i compaesani di Antonio Gramsci, perché Gramsci rimane una figura edificante e con il suo amore vorrei declamare questa poesia contro la guerra. Bido serente su muru. Una mariposa serena chi si pasat lezera subra sas laras de fogu de una rosa de maju. Pare pensende a sos òmines in terra chi si faghet sa gherra pro nudda in ludu de sàmbene. Deo, invece, so fiza de s'aera e de s'armonia profunda, reina de su sole, de sos lizos, de s'abba de sos rios, ue cantat puzones de chelu chi no connoschen amargura de ierru e dolore de morte pitzinna. Gràtzias William, como tocat a Gigi Angeli de Palau. Unu saludu a totu. Nois amus sa matana sos sardos chi nachi semus sempre colonizados, no est beru nudda, semus coglionados, ch'est diversu, e sos coglionadores son sos barones de sempre, sos de Frantziscu Ignatziu Mannu, no chirca de moderare, barones sa tirannia, e cussos barones an cambiadu intinu cun sos annos, però sos coglionadores sun issos. Bos la lezo. Coglionados. Frantziscu Mannu, giusta l'at pesada s'isterrida chi jabat sos barones, ma mudas son sas cambas de torrada, ne b'at boltada ancora in atziones. In cuddos tempos nos an bidu isbratos chentza podere pro nos tzinnigare, no b'aimus mancu ite mandigare ca annoncados de trabagliu isfatos. Rejone no b'at como 'e baliare sa mala sorte sempre caratzada. Frantziscu Mannu giusta l'at pesada. Bi nd'at de tirannia de donzi iscera. Ca donzi tempus benit cun sa sua, si cheres oe ti la dan a cua e chentza de cumprender sa manera ti lassan siccu e pistu chentza fua leende-che trabagliu e sas rejones. S'isterrida chi jabat sos barones, matzones, abramidos che s'olcu an cambiadu intinu cun sos annos e cantu dan a su populu affannos tantu ponen laldu che su polcu sighende a nos tramare sos ingannos pro bardanare a resorza corcada. Frantziscu Mannu giusta l'at pesada. Giompene oe ancora malos furisteris e si los ponen issos sempre in sinu. In pedde nostra aparinan terrinu incunzende sa paga 'e sos osteris chentza bistare tantu a bia 'e binu. E nois a pesamuru in cabones s'isterrida chi jabat sos barones. De non nd'esser pius colonizados est tempus chi b'aimus atibidu, ma biu ancora est e no cumpridu su 'essu chi nos lassat coglionados dae chie custa terra at partoridu barones tue a cara iscaratzada Frantziscu Mannu justa l'at pesada. E paschene a isciapu in parlamentu cun bulletinu e tratta de partita, ch'est sa matessi de sa firma iscrita chi ponen pro mantennere su talentu de sa ciapa atzuada cun bullita, pesende nde sos roncos pro sermones. Eh, s'isterrida chi jabat sos barones, Frantziscu Mannu justa l'at pesada, ne b'at boltada ancora in atziones e mudas son sas cambas de torrada. Cun Gigi Angeli aus finiu custu primu grupu de poetas, como benit a cantare Gavina Fiori de Sassari. Pagu pagu passèntzia. Iscarpa ca finit ponende ti a costu con nois. Buonasera a tutti. Como che s'Oriente e s'Occidente cheria So minoreddu sètzidu in pala pro nuntziare sa sala Arvores de menduledda casu dulche salida s'olia como cheria. Adesso vorrei presentarvi un brano molto conosciuto, ultimamente molto apprezzato, che è Savitri, è un brano di Soleandro. Gràtzias Gavina, brava comente sempre. Como tornamus a cumintzare cun su concorsu 'e sas poesias e cumbido a recitare a Fernando Piras de Nujvi. Chiedo perdono de Ollollai. Salude a totu. Sa poesia s'intitulat Su tempus andadu, su chi tenimus sempre a ammentare cando comintzamus a imbetzare. Allora, chiales. Su passadu est passadu, ma ancora est presente, no bessit dae mente, no l'apo immentigadu. Tempos de pitzinnia chi paren unu bisu, como cun d'unu risu lu ponzo in poesia. Chissà si vois puru mantenides ammentu che unu fogu tentu, però no so seguru. Como chi semus mannos ponimus calchi sida A su fogu 'e sa vida pro iscaldire sos annos. Su 'e nde faeddare in segus no lu torra, ma intro sa petorra s'intendet tzocheddare e lutzigan sos ojos pessende cussos tempos de ammentu cuntentos parene duos pojos. Sa mustra cussa manu guasi a lu toccare, ma non podet torrare, tantu paret lontanu. Si ch'andat mudu mudu, lu 'ido ja attesu, mancu siat offesu, nemmancu unu saludu. Grazie. Grazie a Fernando. Como giamamus a recitare a Boranzelu Firinu de Paulle. Benennidu e piaghere de ti connòschere. A nosu at tocau mali in domu mia. At tocau su doxi de austu de su norantaseti e su bintitres de triulas de su chimbantanoi cun iaiu miu inveci. Quindi. Oi sa die parit chi andat a tonu cun s'abba beneitta. Lambrigas de fogu. Serena calat s'abba beneitta dae su mere mandada pro consolu ca cumandat solu issu, issu solu, po chi torret su latte a intr'e 'idda. Su populu a famene non lassat, ca est babbu soberanu e protettore, in dogna tanca torrat su laore, in cantidadi chi a totus bastat. S'assuttore 'e s'istade ch'est passau, lassande sas cussorzas lambrigosas, cun feridas de fogu dolorosas, che viuda in abidu oranu. Cun su tempus che passat su dolore, cun s'abidu chi lassat su danau. Traschia, tempus malu immentigau, ca de birde leau an su colore. Torrat sa vida, torrat s'allirghia, in baddes, montes chi tocan su chelu, paren totu fizos de Vanghelu, ca torrat isperantzia e pitzinnia. Grazie. Grazie a Borangelo. Como 'enit a recitare Elisa Garrone de Orosei. Tando, custa poesia l'apo iscrita ca semus in tempos lezos de gherra, no? E custa gherra est un'azicheddeddu istramba, pro narrer sa veridade paret fata aposta pro bi balanzare sos chi zai juchen sas buzacas prenas. Ismenticandesiche de su ch'amus colatu ateros tempos, a tempos de oje. A bonos tempos semus arribatos, chin pestulessia, gherra e tribulias. Parimus tentos dae malas maghias, ca in malas trempas semus impercatos. De àteru no intendo faeddare si non de mortos pro malatia o gherra, de sos chi fughin dae terra in terra e che lassan sa vita in mesu 'e mare. Àteros tempos goi an connotu a primos de su sèculu colatu, sos mannos non l'an mai ismenticatu, babos e mamas chi an sufertu a botu. S'umanidade paret chi no imparet dae s'istòria chi zai nos at fertu. A l'istudiare paret tempus pertu, ca goi o gai su male recumparet. Ispero chi cumprendat custu mundu e firmet luego totu custas gherras, ca no est mai secande-nos a perras chi sarvamus su ch'est in intro e in tundu. Preco chi Deus nos potat azuare e mundu e zente si potan sarvare. Grazie Elisa. Como 'enit a recitare Pietro Caddeo de Ilartzi. Pietro Caddeo de Ilartzi. Buonasera a totus. Su tìtulu de custa poesia est Onore, cheret èssere unu ringratziamentu a totu sas personas chi s'interessant de valorizare sa poesia sarda. Onore. Onore a sa sarda poesia, a chie li dat giustu cunsideru, cun sentimentu veru pienu de fantasia, a chie giughet sensibilidade e nobile sensu 'e sardidade, a sos poetas chi li dan vigore cun operas e cun cumponimentos fatos de sentimentos de paghe e de amore, chi bolan liberos sene confinos biancas nues in celestes caminos. Onore a chie custos eventos los favorit e li dat importantzia, comente custumàntzia, cun sos menzus intentos de imprentare bene in sa memoria cust'arte e de sighire s'istoria. In sos venturos tempos benidores, comente in su passadu disaogu, e inchender che fogu s'arte in sos cantores, e incantare cun versos dechidos a taulinu o in palcos fioridos. Onore a chie nos at ospitadu, a Ilartzi, a custu logu amenu, riccu de assulenu ue est veneradu su santu e arcànzelu mazore Micheli, capitanu e protettore. Grazie. Grazie a Pietro Caddeo. Como 'enit a recitare Pierangelo Lai de Tàtari. Bonasera a totu e gràtzie pro s'invitu. Custa breve poesia l'apo dedicada a totu sos piseddos malevadados e maltratados in su mundu, sos pius delicados e sos chi non si podent difender. E los l'apo intitolada Fiores. Fiores delicados, fiores de beranu, ispera immaculada pro su mundu metzanu. Prego passet luego custu ierru frittu, tempus de orcos, tempu maleittu. Fiore umiliados ancora in pitzinnia e comente istrina solu s'anima mia. Fiore a pes iscurtzos fuende dae sa gherra, fizos chena sorrisu torrados a sa terra. Fiores isfrutados in s'edade pius bella, solos in su mare sentza mancu un'istella. Fiores abusados dae mentes pervertidas, chin feridas in su coro chi duran tota vida. Fiores sentza mamas pro lo poder carignare, fiore sentza babbos pro lo poder consolare. Fiore chi puru Deus si nde devet impudare, ca s'est immentigadu su male a eliminare. S'omine crudele non meritat perdonu, fiores delicados, fiores de beranu. Grazie, grazie a Pierangelo. Como 'enit a recitare Mauro Paolo Fenu de Iglesias. Prego Mauro. Buonasera a totus. Candu apu intendiu ca depemus benni a Ghilarza, si funt arregordadas antigas leturas chi riguardant custa zona. Apu studiau un atru pagu pagu e mi nd'est bessiu custa cosa. A Ilartzi, Antoni e sa lingua sarda, custu est su titulu. Ilartzi de Santu Miali benedita, de s'Oristanesu bidda tra is nodias. Innoi est nàscia Peppina Marcias chi a Antoni Gramsci at donau sa vida. Custu grandu pensadori mannu, òmini de ponni a paragoni, a paris di Aristòtile e Platoni, at indagau su sentimentu umanu e po chi fessit colpiu de unu maloni, de unu malannu, Lùcida e precisa teniat s'opinione. Un'esploradore a totu tundu, s'italianu prus tradùsiu de su mundu. Innoi at passau sa prima gioventudi. Traballu Traballu stùdiu e cun pagu saludu de is fèrtilis begas de su Tirsu finit in su presoni de Turi in s'abissu. Poita s'anàlisi de una menti nida po su tirannu non est acetàbili. Po truncai s'idea de cust'omini abili ndi dd'ant pigau libertadi e vida. Ma in presoni scriit prus de unu cuadernu e in una litra a Teresa sa sorri chi at iscritu dex'annus prima 'e morri amesturat s'antigu e su modernu. Racumandat su stùdiu de sa lìngua sarda. Ddi narat Teresina fai che fillus tuus, fai de totu chi no lessint susu, chi no sposint in totu sa lìngua bastarda, chi sa banda fascista e savoiarda po lei non bolint chi si oberit prus, ca sa cultura nosta non depiat esisti, ma nosu partigianus innoi po resisti. Resisti po difendi custu tesoru, de difendi cun ungas e cun dentis, unu doveri po is sardus coscientis chi dònnia sardu tenit in su coru. Gràtzias. Grazie a Mauro Paolo Fenu. Como 'enit a recitare Francesco Campiganu de Patada. Bonasera a totu, eo unu saludu a totu sas mamas ca oe est una de sas dies pius importantes chi ch'amus in s'annu, ca si no ch'at mamas in sa terra no ch'at nudda. E propriu a cussu si riferin custas pagas rigas chi apo iscritu. S'essera che Giotto unu pintore, unu mastru mannu de pinzellu, t'aio fattu. fattu a retrattu e a modellu chin donzi calidade de colore. Sa cornisia inghiriada de amore l'aia fatta pintare a Donatellu a manera de finghere unu retrattu tantu bellu, zeniosu e bene fattu. Si aia apidu cordas de violinu collocadas intro s'aula mia, o mama cara cantadu t'aia s'amore chi ti apo de continu, dae cando su latte de su sinu a criadura infante mi nutria, allattendemi ossos e carena pro m'atire a sa vida terrena. Si aia apidu manos de fada Comente sas de unu santu, de seda una 'este e unu mantu, de rosas ti l'aio ricamada, pro t'idere che una dama mudada e mustrare s'afetu totu cantu, ca lu ses tue sa dea divina chi m'at afoltidu sa raighina. Si de un'àbbila aia apidu sas alas, Aiamus voladu in sas aeras a mirare colores verdaderas chin fantasias e belluras raras, pro leare de chelu sas iscalas e pedire a Deus bonas isperas, cussas isperas de paghe in sa terra pro frimmare sas mortes de sa gherra. Si una barca aia fattu che Noè, L'aia posta a sulcare s'otzeanu, chirchende unu logu lontanu pro ti fagher sa reina de su re e mustrare chi s'amore pro te regnat in coro che sovranu. Tando fagher cumpanzia a donz'ora in custa vida umile e gherradora. 'Olende sas palumbas in s'aera Lùghidas de candore e de puresa, mustran a sa terra tanta bellesa comente un'eterna primavera. Che issas tue mi das tant'ispera pro aere su saludu e sa vivesa, ca mi ses mama e mi ses vigilante e in coro ses presente a onzi istante. Su coro meu pro te est delirante ca m'as dadu sa carena a nutrimentu, sa dignidade, s'onore e su talentu an fatu de me fizu e amante. No b'at sienda ne siddadu bastante chi ti torret su meu ringratziamentu ca m'as criadu e ses mama mia, sorre corale de sa Vìrzine Maria. Grazie Francesco. Como 'enit a recitare Maria Giovanna Campanelli, chi 'enit dae Oristano. Maria Giuliana però. Poi Maria Giu eh Maria Giuliana, t'ana batijadu, t'ana postu Maria Giovanna. Mario càmbiat su nòmene a totu, est pròpiu una ispecialidade sua. Custa poesia est iscrita po totus is piscadoris chi funt de sa parti mia. Cussu chi su staiu contat. A inghiriu a inghiriu de su staiu, iscas de canna, juncus, arraiu si movint crocolendi a sa raja 'e sa noti. Cantus de arrà e ghirillus faint de isfundu in placidu sonu a cussu chi su staiu contat a chi ddu sciit ascurtai. Parit unu frusiu de undas, sunt boxis bascias, sunt contus antigus de suferèntzia e stentus. Càstia a inghìriu de is pundas, barcas strambecas de fenu astuju. Càstia sa lua amiga chi giogat in mesu a su cannedu. Cadela, narat su staju, piscant a frosu, est beru? Furant, eia, ma po abisòngiu. Ascurta, bisi? Abarrant scitius. Càstia, pispisant is undas. In su mraxi a faci busìllius luxentis arrogant su celu cun allujus maus. Fiat aici sa vida. Pobera genti, cussa, chi po donai a papai fillus spudàt in faci a sa morti. Ca pagu cosa fiat una vida pedria. Fiant piscadoris a fura. A chi importadiat? A muda familias, arricas sceti de fillus a cambarada, fillus de sa mindighèntzia. E abarrant e abarrat sceti su staju a nai contus, candu candu paras origa e ddu scias ascurtai. Candu cantat su 'oi forragnu in is miraxis scuriosus, contus de piscadoris, de tribulia e de fàmini. Gratzias. Grazie Maria Giuliana. Como 'enit a recitare Gavino Marmillata de Ittiri. Bonasera a totu e gratzie a su Circolo de Alas in Bolu chi nos dat s'oportunidade de nos incontrare a su mancu a su mancu goi bidu amus sufridu po una paja 'e annos chi non nos incontraimis. Sa poesia chi presento istasero, a diferentzia de sa poesia bella chi apo intesu, però afrontan temas su pius varios, sa mia ch'est bessida fora, però ischimus chi ognunu criat carchi cosa chi at in su sentimentu in cussu momentu, puru po isdrammatizare, anziché faeddare solu de gherras e de mamas, cun totu su ripetu chi amus po sas mamas e su restu. Poesia bella meda apo intesu. Sa poesia mia faeddat de duas amigas chi dae pitzinnas non si 'idian pro una vintina 'e annos. Quindi a da chi si sun apidas podides immaginare canta cosa aian de si raccontare e in sa foga forsis b'at resultadu carchi carchi cosa de chi at isdrammatizadu e bos leggio sa poesia. Su titulu est Sa Sossincada. Cun totu su ripetu po sos simpaticones de Sorso, eh, ca de aberu sun simpaticos. Duas amigas, Mary e Luzia, aciapidas si sun po 'e vint'annos. Ambas aian cambiadu pannos, non fun pius sos de sa pitzinnia. Crechida bene in sa pesadia, poi an comintzadu sos afannos. Contan umpare profetos e dannos, goi si saludan, Cummari mia! Un'abbratzu, Marì, racconteddimi! Luzia cara, mi so cugugiubada cun me maridu in casa totu a postu. Eo puru l'aggio fatu, icusteddimi! E a passora mi so caciapada a chi l'amori meu si tz'est mossu. Femuli gorri, Luzì, prega pal me. Dui gorri l'aggio fatu, mossu si tz'est. Grazie a Gavino Marmillata. Amus finidu cun custa tranche de poesias e como benin a cantare, presento sos cantadores Mario Mele, accompagnadu dae su fizu Lorenzo Mele de Ilartzi e accumpagnat puru Gavina Fiori de Tàtari. Lughe fadada. zente tota in festa sa gara est comintzada sa piatta est piena e apprezzo sa mirada de custa zente onesta simpatica e amena sa zente tota in festa simpatica e amena e apprezzo sa mirada de custa zente onesta sa gara est comintzada de custa zente onesta simpatica e amena apprezzo sa mirada. Complimentos de aberu, canta identidade, canta passione, canta amore ch'at in Sardigna. Gratzias a Gavino Fiori de Tàtari, a Mario Mele de Ghilarzi, de Ghilarza e a Lorenzo Mele chi est su fizu de Ghilarza. Faghides un'aplausu poite su Lorenzo est nàschidu cun sa chiterra in manu praticamente, no? Dae cando aiat treigh'annos, beru? Alle prime. Bene, grazie ancora. Sighimus cun sa cun sa poesias e semus a sa 'e tres grupos de poetes, chiamare a Bobore Marceddu de Oniferi, chi est benzende, acullu a Bobore. Intantu ringrazio a Marieddu Demontis e su comitau ca m'ant dau s'oportunidade de poder partecipare a custu abboju de poesia. Saludo totu sos presentes chi sustenin custa initziativa. Semus, comente nana, sos ùrtimos de sos moicanos, irbigramunos, si nono, fra carchi tempus, in bida nostra puru, eh, amus a faeddare s'inglesu e su cinesu puru. Tando dao sos cumplimentos torra a Marieddu ca at nau sa poesia est bellu a fantasticare, a cantare de lunas graidas, soles mustrencos, bentos bardaneris, ma est peri importante a citare fatos atuales de sa vida, criticandelos si est su bisonzu, opuru elogiandelos. Deo in custa poesia apo faeddadu de sa Migratzione, flussi migratori, como cun custa gherra, custa pandemia nde semus faeddende pius pagu, ma b'est semper custu flussu migratoriu. E nos ammentamus chi in Sardinna tenimus pius de setichentomiza de emigrados e semus abarrados apenas unu millione e mesu, quindi tenimus emigrados peri nostros e atzetamus sos àteros puru tando. E intzandus 'irgonzas mannas e mi domando proite dae coro cun egoismu feu nos cumportamus? Comente mai goi nos odiamus e chie cumandat traschia solet dare? Ello non si resessit a s'amare cun fratellantzia? Cale che-i s'oro? Chi no si nd'idat pius tzertos barcones pienos de zente povera e famida de libertade e sempre sidida de decoro e bundante lealtade, lagrimende cun dolu e piedade comente esseren bestias, non pessones. Ma cale bestias? Custa dan s'esempiu comente vivere in comunidade, cun armonia e sensu 'e paridade, senza tracciare lacana peruna, e in cussos mares no si nde morit una ca non viven dissacrendelu su tempiu. Ajò, ch'est tempus de nos mezorare e s'annunnen confines natziones pro connoscher fraternas uniones vivende umpare cun tanta onestade e cuddas barcas in sa sociedade s'usen solu pro gitas o piscare. Navigamus, navighemus in mares d'amistade cun sentidos d'affettu 'en'abbratzados, posca isbarchemus in portos dorados a sas virtudes andende in favore, in argiolas de paghe e amore cun tonos de cumbidu e umiltade, si nono mundu faghes piedade. E gratzias a Bobore, como giamamus a Franco Piras de Domusnovas Canales. Prego Franco. Buonasera a totus. Zeo no dd'isco mancu poite seu innoghe, però Tore Caddeo, unu frade istimau, mi fait fai su chi cheret issu. E tando custu manzanu apo postu unu soneteddu pro Santu Micheli de Ilartzi. Tempus prima de tempus, caru frade, tempus pois de tempus bene imprea, a pensare un'iscuta ti arrea, cussu tempus est s'eternidade. Semper in mesu 'e sa disamistade in donzi parte sa terra intrea, o Micheli Santu cun s'istadea pesa sos coros de s'umanidade. Distaza sos malos dae sos bonos cun sa tua potèntzia divina e redimes de sa gherra sos padronos. Ne in su mundu ne in s'Ucraina mai si tendat de bombas sos sonos sende sa paghe sa menzus meighina. Sun bisos e isperas de galania sol'amore in s'umana zenia. Gràtzias. Grazie a Franco e a Felice Cau de Abbasanta, sicché Felice Cau, eh, su Felice già ch'est, e ascurtamus sa poesia de Felice Cau. Buonasera a totus. Apo acetau s'invitu de de Tore, paru ca cada unu in prus chi chi scriet una cosa. Apo fatu unu sonetto acrustico, si narat, cussa iscrita a Santu Micheli, est una paria 'e otadas de de ribellione contra al bullismo e chi si nd'aprofitat de unu prus debile de issu. Azudu po totus po tardare Santu chi ses mere in custa zona. Alas in bolu po sa paghe intona non lasses custas penas illargare. Tota sa zente potas azuare ue b'est su male menzus cantu sona. Maladias e gherra in cosa 'ona in cust'istante potas cambiare. Custodi custu mundu in s'amore Cussos chi faghen male faghe bonos, erettos sighiemus su caminu. Lughe d'ispera de bonu isplendore, in donzi coro nutri cussos donos, custu lu cherzat su Deus divinu. E poi custas otadas de isfogu contro bullismo e aprofitadores de sos debiles. Cando ses cun Casteddu pares cane. Ma cando ses cun cane ses catzeddu. Menzus non boghes mancu unu faeddu, su pius lestru est menzus t'allontanes. Ispera, tue non tenes chi nde sanes, ca portas pagu sale in su crebeddu. Ti giogas de su catzeddu sa sorte, ma si toccat su cane b'est sa morte. Cando ses cun anzone ses pantera, cando ses cun pantera ses anzone. Mancari juttas trassas che matzone, solu casteddu faghes in s'aera. Si no as tue una bona manera, Prontu prontu che finis in presone, presumidu ne forte no ti fetes, si fortza non possedis no apretes. Cando ses cun arveghe ses leone, cando ses cun leone ses arveghe. No isco a chie as a dare sa neghe cando 'e su nudda tenes sa resone. Nemmancu 'etamos totu a unu cumone, su 'inu bonu est bonu fin'a feghe, ma cando cussu binu no est ladinu diventat totu aghedu cussu binu. Cando ses cun gazella ses leopardu, cando ses cun leopardu ses gazella, ti crees de veridade sentinella, su chi faghes po te est solu azardu, tue pensas ca possedis s'istendardu, Zesu Maria t'est calada bella, de su male libera nos Domine ca no ses ne leopardu e ne omine. Felice. Lu chiamamus Antonio Ruiu de Ossi. Bonasera a totu. Custa no tiat esser mancu una poesia ma più che atteru una sorta de invocatzione verso Santu Micheli. Ilartzi, ti saludo cun ardore, fiza ses de Tirsi Omodeu, Micheli dae s'altu Empireu beneigat totu cun amore. Custu e dogn'atteru favore accansa a sos ilartzesos, chi a pe tuo protesos ti domandan umilmente. Pone bei ipa de belle contra su malignu de continu, sana ogni maltoria 'e pelle dae ogni ala e confinu. In pe tuo b'est su trofeu, su dragone cotzadu, chi cun lantza trapassadu ingiuriadu at a Deu. Micheli ch'est triunfadore, cun milizia tot'arreu, annunzia quiut Deus, cun fiama de lugore. Sende in altu presidente, cun boghe de piedade, ampara tota custa zente bennida po ti venerare. Custa preghiera atzettade, su chi bramade cunsighede, bona festa chi gosede ateros annos cun felicidade. A betzos mannos s'eternidade, pro sa mazore gloria bolede, poi de custa vida transitoria in paradisu cantemus vittoria. Grazie. Grazie Antonio Ruiu. E passamus a s'ùrtimu poeta de custu grupu, Maurizio Faedda, chi benit dae Ittiri. Prego Maurizio. Un'aplausu a Maurizio. Poi de Maurizio si preparan sas launeddas cun Bruno Loi, Daniele Gilio e Maria Foglia. Mario, ma abbassa il microfono. Saludo a totu, grascias e onore a Mario Monti chi su meritu est totu su sou. E Mario Monti faghet custa cosa, custos abboglios, ca no est moddeddu iscriende, iscriet sabidoria s'iscriet. Grascias Mario. Tando a s'interighinada po fui nezende, a s'iscurigada, a l'imbrunire. Custa sero mi setzo a cara a chelu, gai su coro cantat sos dolores e recramende isteddos che fiores a binza pinta in biaittu velu che pegu isentu che lampu 'e su belu craes de vida e perdidos amores. Iscurigore chi pesat sa terra possente temporadas e abbiscios chi veridade chi creban sos chiscios giampan su 'adu e aidos de serra S'alenu 'e s'isettu a perra perra trappan s'imbuglionia 'e sos maliscios. Andalas furadas de afficcos chi si pijan sas chimas e su muju, ambissias a cantu friet oju che nidu 'e puzone in ratos siccos chi naigan sos pensos a repiccos cun gosu mannu in chirca 'e abbuju. Sonnios fioridos che beranu fraighende nuraghes in s'aera. Sas allegrias de sa 'innennera, cando in campura prionit su ranu, sos gianniles ch'abberin su manzanu, tot'annidas sas lughes de s'ipera. Sa bramosia de sa pitzinnia chi sos atzupos pianan a rasu, cun sa punna sanica chena pasu chi pronan apuntida che tinnia e in laras chi no giughen ingannia brujan sabores de su primu 'asu. Itzufiada trama fora 'e usu, tessende telas chi no an dissignos, che isgiuchende istratzulados pignos in abba chi non samunan pius, como si bremende in su sensu cunfusu mi torran bios sos fatos bonignos. E daghi falat s'interighinada, duche m'achido e mi ninno a grandesa ca no apo sa vida mala ipesa. A dicia in coro umpare cun s'amada amus bella familia lograda chi annumerat mulinos de bellesa. Salude e gràtzias. Gràtzias Maurizio e como benint a sonare sas launeddas nde sunt faladas dae Casteddu Bruno Loi chi est unu mastru de iscola de launeddas, Maria Fogli e Daniele Giglio a sa fisarmonica. E poi su sa 'e bator e s'ùrtimu unu giru de poesias. Gràtzias. E gratzie a Bruno e a Davide po dd'aere alligrau custu merie cun custu ballu bellu. E como sigheus cun cun sa poesia. Seus prontos? Tando torraus a cuminciare cun sa poesia. Como tocat a Alessandra Sorcinelli. Alessandra l'apo bida. Ecco Alessandra. Grazie, buonasera, ancora qui una volta a custu concorsu de poesia bellu bellu bellu, grazie Marieddu e totus fata queste fate madrine, le musiciste e poi tutti gli uomini di buona volontà. Auguri a totus mamas, mamas, babbus e a cussus chi faint a bonus, eh? A castiai pipius a ddu fai cussu pipiu, asinuncas sa Sardigna spariessit. E s'atra borta fiat, ci fiat s'incendiu, ci fiat su fogu, e immoi ita nc'est? Immoi nc'est ischintidda, quello che resta, oggi c'è pioggia, ischintidda, malu fogu nieddu, mala sa manu puru, prangit sa terra arrubia, Isteddas de morti. Sardegna antiga in croxi. Ma nisciunu s'arrendit. Seus totus fradis. E torrat sa luxi. E sorras puru, eh, sorras e sorreddas, cussu est, feminas. Grazie. Ilartza, vi vogliamo bene. C'è una bella serata, un bacio. Eh, grazie Alessandra. Eh, como tocat a Alba Tolu de Biddarramosa. Bonasera, apo scritu custus fueddus po s'istadi duemilaebintunu su fogu e sa distrutzioni de s'Oristanese, de sa Planargia e de su Montiferru. Su fogu. Apu biu, terra mia, Su fogu chi t'at feriu. Istiaus s'inferru in su birdi paradisu anti portau. Sa genti tua prangendi anti lassau. Apu biu morti e distrutzioni, lagrimas e doloris, arratza de arroris. Bestias amigas, cumpangias de sa vida, No si funt potzias salvai. Su signu at abarrai in dogna anima culpida. Apu biu meda angiulus chi ant agiudau, su fogu ant domau, sordaus de una guerra de ogni estadi in custa terra. Apu biu totu is sardus a manu tendias portendi agiudu e amori A custus fradis e sorris, in custa disgràtzia manna, sa paradura, ùnica cura po chi at pèrdiu totu in custa manna bruxadura. Sempri fortza paris. Grazie Alba. Como benit a recitare sa poesia Sandra Di Bernardino de Olbia. Sandra. Como mancari mi ch'arribat de palas. Bagnata. Ho preso un po' di pioggia, mi sono tutta bagnata. Buonasera a tutti. Allora, come al solito c'è sempre Marieddu Demontis che, che io scrivo solo in italiano e lui mi convince che devo scrivere, scrivere e parlare in logudorese. Eh, ma io ci sto provando. È già la terza volta che con loro provo e mi sta andando bene. Noi logudorese, cale sia limbazu la chi ti. Allora, il titolo della poesia è Comente poto Piato sa mia mirada in trumas de intinos, ma cale realidade chi m'apagat? Solu intzertesa e dudu apo in sos pesos. Comente poto, abbaidende in galanu, no bìere su disacatu 'e vidas ch'est pro totue in su mundu, pro su fartzu a oe avantzare mutriu 'e issu, Covid deghennoe. Ispaltu nd'est isporu, messat sa morte. Comente poto in sa 'essida fagher meu e de mundu unu fundale nou de vida. Grazie. Gràtzias Sandra. Como tocat a Tore Caddeo de Ghilarza. Bonasera a totus. Sa poesia chi recito custu sero est pro sa gherra chi est sutzedinde in custu momentu e s'intitulat Gherras in su mundu e in bighinadu. Carros armados si ponent in viazu trunchende su silentziu de s'aera, illaccanant in terra istraniera pro intender de sas armas su trazu. Ma sa zente agatat su corazu ca de sa libertade nd'an s'ispera, gasi 'e 'ortare faghen a manera faeddende cun su propriu limbazu. Betzos cun criaduras innotzentes imbucant andalas de ludu e sida in terra anzena chirchende ricoveru. Tue chi azudu das a su poveru a custa terra torra gosu e vida cantzellende s'odiu dae sas mentes. Micheli dae s'Ucraina patronu firma s'omine malu in Gurtione dae su novenariu fae su donu chi torret a sas mentes sa resone. Grazie Filippo. Grazie Tore. Como benit a recitare sa poesia Francesco Rosu de Orosei. Francesco est un'atru afetzionau a custu cuncursu, si sighit in dogna in dogna logu. Salute a totus. In custu tempus ja nde tenimus bisonzu. E intantu pro no irmenticare ca un'annu 'achet cuss'ogu chi at brujatu cantu vidiat addannantis e at fatu unu dannu chi non si non si podet irmenticare. Però s'associatzione de Alas in Bolu chi s'est impegnata pro ponnere chentu piantas de oliva, at fatu sa 'esta de sas piantas. E zeo bos lego sa 'esta de sas piantas. Fipo minore e nd'apo un'ammentu sa die de sa festa 'e sas piantas, annos passados, cant'ipo cuntentu. Intro sas bucas nd'amus postu tantas. Cun unu mastru bonu educatore pro cussu an atechidu totu cantas. Cussas piantas postas cun amore da pitzinnos chi fin in sas iscolas in beranu sun totu in fiore. Lis mancat su faeddu, ma nan solas. Ue b'at civiltade si rispettat finas da criaduras mariolas. Da minore sa pianta si adderettat ca creschet che pitzinnu educadu, pro su bisonzu sa manna si ch'ettat. Unu die mi so aumbradu de custas piantas sutta una panchina de pedra su comunu at collocadu. Ecco passende una maestrina cun sos pitzinnos tentos a sa manu si firmat e mi est settida vicina. Lis narat, No andedas a lontanu, ca bos fato contare carchi cosa dae tziu Frantziscu chi est antzianu. E deo, cun sa manu tremulosa, lis indito sas piantas a intundu. Lego in sa cara insoro curiosa chi est s'isperantzia de totu su mundu. Faghen un'atu de riflessione tra su seriu e su giocundu. Finida est s'ora de ricreatzione e sas iscolas chi non sunu atesu isetan ateruna letzione. Ah, si podia torrare in mesu a ue est tropu atesu sa distantzia, però su ch'apo nadu l'an cumpresu. Si li daren a mannos s'importantzia a cando tenen annos che a mie, mesu su 'irde chi est s'isperantzia, tando s'an ammentare custu die. Gratzie. Grazie Francesco. Eh, como benit a recitare Francesca Petrucci de Casteddu, ma in veridade Francesca est continentale, ma at istimadu talmente meda sa limba nostra chi dd'at imparada bene. Buonasera a tutti, torrada seu eh. Lèbia a Teresa. Lèbia che sulidu in beranu ses lòmpia anche nosu apetighendi sa terra 'e babbai po luxiri acanta nostra po s'arregalai arrisus e prantus gioias e dolu. Dogna cosa de tui est in su coru, in dognunu as lassau un'arregordu de vida, de amiga, de sorri, de mulleri, de mamma. As pintau s'aria nosta de bellesa po s'imparai che a bivi de amori su mundu ndi gosat e dogna creatura si ndi murzat e bufat. Ma una dì ses bolada a illargu, lèbia che folla siccada de atòngiu, ti ses arruta a pagu po no ti fai intendi, po no strobai e immoi s'arruga non luxit prus de arrisus, de imprassus, sa manu est frida de sa carigna tua. Ta tristura. Adiosu, Teresa, a si biri, fortzis. E como seus arribbados a s'acabu de cust'atra torrada de poesias e depet bennere a ligire Franco Carta de Orgosolo. Sempre chi ch'est. Mario. Gavino. Gavino. Deo puru bos lizo bos lizo una poesia chi apo iscritu po su 'ogu in Montiferru, a triula de s'annu passadu, e s'intitulat Ogu. Signu de fortza e de potèntzia, su 'ogu naschit in iende, juchet in presse a sa tiria, inive brujat sa linna colende. Proende chisina dae chelu, nieddu che carvone, sos montes, paret inferru. Ruju e nieddu ispantat su sirbone. In paris a s'omine dae medas tempos, dae luche caente s'ammentat s'istoria. Nemo podet frimmare sas fiammas, solu s'abba 'e Deus la vinchiat. Fortzis in domo allegas in sardu, fortzis bives solu in Ichnusa, fortzis dantzas su ballu tundu, fortzis amas sa sarda bellesa, fortzis. De siguru no juches corazu, de siguru no juches istoria, de siguru fues chitzu, de siguru no juches balentia, de siguru. Proite ses o ue paza? Proite no ses omine? Proite brujas s'oza? Proite non tenes sambene? Proite? Tando, tando ses traitore, unu chene core, no ischis ca ses fizu, tando ses istranzu. Sos battoros moros as ispantadu, iscurta bene, tue no ses sardu! Ecco, cun Franco aus finiu cun is poesias e como in s'intro chi. Fuori concorso. Ah, Gavino fuori concorso 'olet a ligire una poesia. Beni Gavino. In s'intro chi nos chi giurias comunque istilant sa graduatoria e benint faent cioè siat su su binchidore dopo chi ligit pustis chi ligit sa poesia Gavino torrat a cantare Gavina no ok. Sa poesia titulada Ah, il microfono. Dae meda mi ses mancada. Ancora? Passadu m'as in pena e tribulia, poi istimada prenda mia. Aspetta, aspetta, Cando abbaido in giru m'abbizo de sa tua mancantzia e ti disizo e sighire sa tua bonidade, agiuare, congeniare e fagher opera de caridade. Notte e die penso a tie e impero totu su coro donas a mie. Pustis sa pisedda at bidu Maria, Maria e como ses pianghende proite tue non che sia. Ancora apo isperanza de ti arrivare pro ti poder abbratzare e basare. Bravo Gavino. Sì, como faghimus cantare a Gavina Fiori comente programma e poi como Gavina Fiori presentat Non poto reposare che est una poesia, in veridade cussa poesia no est nàschida Non poto reposare, Non poto reposare est su primu versu de una poesia chi fut intitolada Adiosa iscrita de Bobore, Bodore Sili mi paret, Sili. Sili, si, si, tantu tempus faghet. E però como est connoschida Non poto riposare, Gavina nos presentat custa cantone Non poto riposare. Brava Gavina Fiori de Tàtari. Poi comintzan sos ballos, comente in programma, e cando amus su risultadu de sos duos binchidores, unu de sa giuria tecnica e s'atru de sa de sa popolare, interrumpimus sos ballos e naramus chi at binchidu su primu cuncursu de poesia in Enghilarza Arrezolo de poesia in Santu Micheli. Cumbidamus sos de a Luca Oppo de cumintzare sos ballos. Nos bidimus da poi. Gratzie. Su risultadu de sos de sos poetes chi an inchidu in sa giuria, da poi già sighin sos ballos. In su fratempus nois premiamus su poete chi at votadu sa giuria tecnica de su cuncursu Arrezolu de poesia e. E at leadu pius votos su poete Felice Cau de Abbasanta. Si che Felice Cau de Abbasanta li damus su premiu che a Rosa o a Dolores li naro de de 'atire intro. Si ch'est già andadu. E lì? Ecco Felice Cau. Una cosa Una cosa chi non mi aspettaia meda. Ringrazio sa giuria che at leziu sos versos chi apo fatu. Grazie ateros annos cun salude. Si devet chircare agiudu ca su premiu est meda pesante. B'at puru un'ateru pacu de bicotos, b'at issu unu pacu de bicotos, unu po unu e unu po s'ateru, sempri cud'annu. Eia. E cumplimentos a Felice tando, at binchidu custu primu premiu de poesia chi amus fatu inoghe in Santu Micheli e passamus a e lui Felice, si. Daglielo, così lo Li deve dare s'ateru puru, no? B'at ateru. Bianchè. Buongiorno. Vabbè, fallo fermare lì, aspetta qua, vai. E abbiamo trovato de, Chiama l'altro. chi lu chiamevi Pudding. Va bene, cumplimentos a Felice Cau de Abbasanta e Grazie e a ateras boltas. E como premiamus su poete chi at votadu sa giuria popolare e su poete pius votadu de sa giuria popolare est risultadu William Simula de Ossi, e a William li naramus gratzias E como li faghimus su cumplimentu de ai binchidu, mi paret chi sa prima 'olta chi ah e at binchidu in Atzara su duamizadeghennoe, giustu. E dadeli su premiu a William, William prendili e su cuinzolu e custu est s'atestadu comente as binchidu su premiu, si cheres narrer carchi cosa. Per me è una vittoria particolarmente sentita perché sono nella terra di Antonio Gramsci. Eh, vorrei dedicare questo mio modesto premio agli adolescenti, alle ragazze e ai ragazzi che mi hanno colpito positivamente rispetto ai giovani del mio paese che sono un po' più corrotti dal consumismo. Eh, questo mi addolora molto. Io spero che voi conserviate sempre l'integrità prendendo come esempio Antonio Gramsci, di cui dovete essere fieri, orgogliosi, perché è stato un uomo straordinario, un profeta ancora oggi attuale. Grazie. Grazie a William, cumplimentos ancora. Comente idides su premiu nois dinari non ne damus, damus libros, luchere, prodottos locales, insomma. E unu gratzie a totu sos poetes chi an partecipadu, chi cun nois an binchidu totu, nois lu chiamamus concorso po li dare cuddu giustu sale de cumpetitzione a su a su cuncorso, però amus amus sa siguresa chi seis totu unu pius bravu 'e s'atteru, cumplimentos ancora, unu gratzie a sa giuria tecnica, a sa popolare, a Luca Oppo chi at sighidu totu sa dae audio E a Tore Caddeo chi nos at at fatu de totu po nos fagher esser inoghe oe e a s'associatzione de su novenariu Santu Micheli. A annu mezu. Cumbido totu sos poetes però chi si che sun ancora de benner a inoghe nos faghimus una bella fotografia umpari e poi lassamus totu su sero a sos ballos. E poi sos poetes Bisonzat de intrare a intro, s'at a manigare unu mossu e a fare una cosa, a nos fare un'arrionada. A ateros annos mezus. Sos poetes benide a inoghe. Chiamali che facciamo le foto, dai. Essere istadu riccu e possidente in cambiu de arghentu o de oro M'aias dadu sa manu solamente Tando manteni in bendida su coro Tando manteni in bendida su coro Cando duas baccas e unu molente Sende pastore apo che tesoro Sende pastore apo che tesoro Bella si timme sole in su dinare Bella si timme sole in.